Hello Mising régam, takam Mising régam kumrígsudung, ngokké Cornel Dipor YouTube channel sopé. Odokké guys, ngo silo prank call ko mopénam médung, ngo ngolukké appíngké kangkinam tatkinam ngolukké singer Oboni Mili kaimé ngo prank ko mopénam médung. Odokké guys, bala tight ko roster. Odokké guys, video dém skip mapé please. Kalík polai. Guys, receive song, receive masong. Kanglu katai phone lung mane. Hello. Oboni kai bai? O, kolun supang no kai? Sé Dokhowa sé. O, Dokhowa dé. Apin sapin dotobon kai? Sé dokabo. O. O, baideu. Ajjoko 5 minute, 6 minute ko kai lubosula mai ne kai, nom na important agom ko lupénam ko dungane. Lukuto. Lulai kai? Lulai. Kai nokko donang gan ektang ko momun pam na maru ne. Okolok no? Ngo sé kai okai sok. Ode Ujoni. Ujoni, eh? Ujoni Borkamuk. Molain kai? Molai, molai. Kai émpigel nok dogodo kinggípé momun takai kai émpigel poisangan puruk parak gamdune. Akéné ngo hai na sinta lagima. Aké dém na. Dei. Ma kai demin takine. Émpigel kai nom ami kodong mun dopsol gana mobidang émdang na aroi. Sorry. Sorry, sorry, sorry. Oi. Ami kono dopsol gan mobi marang. Ma démpé tattakanen kai no. Ngo hai dak pang ami. Ma adhi no okai dé okai bulum sin no sungin si adda gam dagda no okai bulum sin sungin mobo mobo gelam. Ya dibo pare bulu kormosari momi bulu dormo momi ngo mise miyan mana ngo tani mokum kora di binan bidong. Démpé na kai. Ngo poisa legang dekho mo mana. Ma aku okai dé lula kana ade nobokai mising phone kana ngo. Oboni bulu okai dé tani gere dé mobo mobo gel émpigel poisa ngami bimam dak bulu. Émna ludang. Yat gabda émnang nun num émpigel kaiya. Yat kama ngo bidak pang mi. Koros kama ngo bigela pang mulu kun tani ngo démpé paiya. Sekai ngo le kolo gan mumka gumulo. Subakin Majuli bale sikari boko ko akong olo moka. All everything up down খৰচ মই কৰি দিছো। Ngokkono ki ahe baja ek ma bolo. Bí gan né moyem ta motok. Édé okoy apong gan né moka malang kai noi. Édé apong gan né sini dopsol monam émna aroi kaiya. Ma, édé bulu dopsol nam mangok. Dopsol nam mana ma ammi mana. Lana. Ngokké, ngok ganing ké ngokké supak channel sé reach konte nalu. Édé na? Ngok ganing dé ngok video dé mane ngompiam tani oinu tani upload pota. Aja ko pila views ngokké projang ko alunga to. 2,80,000 bang kang abo rok. Era upload pona dokké 90,000 kidung abo ba 1,700 naki kidung abo. Supak AdSense ngompa gakto na. Okai reach content angkang amna ngokko so supak reach content aldung channel so. Kaino yamdela ato moni. Oto pui poi pona doinam oko subject dasi tatto pona. Dei. এনেকুৱা হয় মানে। Supak ngo amme madam pete lage onia igola, amuk seke garngot ipe imape, এইবিলাক কথা মোৰ ইয়াত নচলে। Ngo tani ohai da ohai koru, ngo sekai bo okai osubida lungo ngo yumam sekai okole ketgol udah ngo gari gisangil bom lagi rakku. Kai, ni yamne lato bo ni? Lata ko yamne. Oh, ma demin tadune. Aima moyo kam kaiya nu dagam na. Ha? Aima moyo kam duna. Kapil moyo ne, mama. Oh. Mama, mama dé. Kai. Oh. Nom nango prank tango molungane. Rem, rem ne bang sana lok. Angga na punda. Kai mota kam na moi idang ne. Mai ma, mai ma. Ngo arara baba lo am do jem na. Oh. Kai ngo ngo tu oniyain tani ma dé, ngo dormo tani ngo ta, kai no, kai ngolu gana aipé taddak di. No gana ngolu apun taddak na. Kai, kai da ludam nai ma mama di. Iya mama baru. ঠিক আছে দেই। Kai.